mane itum along isi lo, so binak. Lasi itum kacharli abang ke tarik 10 pen chenglo, lapen ke itum Pini Borjan along ladak netum ingdeng 30 Karbi Riso Nimso Rong Aje Jutang Havar Amei ahin pen pini netum Karbi Anglong kachari, Karbi Anglong Autonomous District along EM Surjya Rongphar kevang. Netum ladak havar along non nangkeleji Chiti achiklo pen pangchenglo. Laso ingdeng hini nelitum laso Lunkan along tarik 2 pensi nelitum chengponji. Lasi laso tarik 2 laso kelun kekan cheng along sining abang ke nelitum kedamtang aningkan ason kalidet. Nelitum Borjan angbong tame ladak adui ahoi alongsi kekan nang. Lasi laso adui ahoi along kekan dam ahut abang nelitum hadak abang ke akhai tin along pen hadak abang ke kedo. Lasi laso akhai tin along kedo pen ilitum Karbi atum alun kan sitame mesen pen kosonsi riso ejang atum kelun kekan pen chenglo, kedo kethak, pindeng sumpot, ali racham pen ilitum Karbi akhai atum ta laso pindeng ilitum amat apeng kedamdedet aphansi ilitum pini aro atum aphan ilitum kangdang amei kachehang. Lasi laso kachehang along ke man pen kedo ilitum EM Surjya Rongphar ta chetongdunlo. Lapen ladak BDC a-chairman Sonaram Singnar ta nangchetongdunlo. Laso aro atum aphan kengkam kachepadapji aphan tame laso Lunkan along ladak pen alangtum aboha along pen ta teran pen kelun kan chatai along nangpalidunji aphan alanglitum tame EM pen jakong pilo, aro tin along atum aphan 500 alangli kengkam kacharjak ponji aphan ta alangli jakong pipon. Laso jakong pipon pensi nelitum tame kadokave ta dak Borjan nelitum ta la havar kachari abangphu an tame neli ning kachethe, Jona Sing Tokbi, chonbang kehai pen chenglok dak nelitum ladak klembangphu, klembangpi pen kadokave an tame nelitum pini dak ke bidi sere, nelitum kechipiponji non ta do-iklang, keklem kedam. Halaso kelun kekan ahut sitame kosonsi tiripi pen atum ladak aluhi nangchitoidun doji lapen chethe keding a nelitum kachohang man pen kedo atum ta doji. Lunsepi, lunsepo, kethip ketheng angtan pen tame ladak nang arong ali racham nangpidunji aphan ta nangchetongdunji. Lasi laso nangchetong ahut ta nelitum kosonsi alangtum aphan tame ladak kachingki kachethan kedo kethak pen chenglok alangtum mesen me-et pen ladak Borjan along tame nongnam ke kedo kepadopon.